Cardom don Marliatum. La silahan lo pini le thod nilihin pen isi apor ke me chelong pen si nilihin pen puthot la bangso social media long Facebook achatai la pen YouTube achatai long puthot bang thulo. La si nilihin pen Facebook achatai la pen YouTube achatai long wang nangkok la bangso social media long wang nangkok alam the bang ke lahan lo je ilitum penang an alam je kenang sot alam pen bidi suri kacipi je pajirji kacithan kacimum je bangke ilitum bangke kaike masih ratching room turji pu bangke ilitum bang aporaw det hai sa notice tame mithang hem asai kam dore bapor labangke aporaw deji si ilitum non hod bangke 5G adina pot 5G akaya dinangle roklo pot ilitum anutin pustame labang so funolong pensi ilitum ajat sitame through la social media long masi ilitum ajat alamta chini ponpo sa anutin sitame upload hor nangji na pen anutin sitame Facebook la pen YouTube achatai long ke wang rep sikeme la pen chithan chimo masayeng kung la daksi dengpon nang po la sila hello nilihin pen ki pudamji pu bangke lalo sa prang si nilihin pen ining arlo lam rat phan paklang pon pe aprang prang si nilihin pen dia suri dia pharo Johang ponlo nilipan dia popusi tuning rilo lasi dia ta dia popusi nilita ning chethe ponlo lasi cardom kado goi phans tami cardom pajir ponlo lasi nilihin pen ke paklang ponji alam the bang la hello je kado kave la 25 Mars kedam tang labang so cheklo lo ho ilitum da di fulong APHLC pen parter pi APHLC regional political party pen parter pi ponsila da all opposition party pinangan ka chetong dolo labangso opposition party do an chetong pen je ilitum ke claim ke dam along koson ke claim si ke meima koson ke dam si ke mejima labang sobang kaduk ave postame nang cerap nang chetodun petpen ilitum ahokpet atowar ke dam je phansi mathalo lasi labang so ahokpet atowar ke dam nang jialong nang cerap chetodun atum phan je ilitum ke mesen atowar ke claim ke dam tum phan kaduk ave phanstame prangsi alang litum labang sorni nang chetodun thega tum phan suri akardom alang litum phan pajir ponlo lasila so akemang kopi posi opposition party tum chelang nang kokma alam kelalo non apora huda banke labangso sorkar bangso sound council phan abangke ningche thebang avidet lopusi angthek bang klangdak lo si angthek klangdak ateng jongsi langdam polonte non kechari bom acm sitame anghoi pen chi ubupsi kemilo athemalang claim thek thelo ke claim thek bang do ulang lalo nilin pen ki puji ba MP sitame non ki khibom MP bang sitame ar pu penchi ubup la pusita henu nilo ke claim thega tum do ola alam bang kilalo thik sonak taxi langdam nang non ajat le punon pusitame lanarji kiding pen kage pinyani an sitame rat akemang ke pachun pi thek the ke pachun pi thek ji kalisi non pini arni an ke rat a ok avi kachong sip ason mantetlo development amen pensi non bangke rada phan kachong thui lok amo saisi kedeng pon rada phan kela henlo sila puson kachong thui la pen la puson abidilang no pen development amen pen rada phan avi kachong sibabang labang so BJP sorkar along ke do dun atumabang ington milo si ajar le puno jongsi khi pon thek claim pon thek rat chari pon thek pulutangte non ki khibom tum an sitame ar pupen sun et sita henu nilo lagale last ke general dora pet nang mangra pet nang nangli tum jongsi ahok misen matha pon pulutangte non ki khibom atum an sitame alambang kela lojo athema labang so porjai non kisung thek tiklo ajat le punon ilitum akhei aphan kumat akhei pensi ilitum non ereng kisu se dolang council abi tunguntumta matha pontha kumat akhei pensi ilitum ereng kisu se dolang rad nang ke pachar vo aprang kuki pensi tame bhari aron nang bitanglo komalo ke chokchi kelata ke chokche bang dolo
pen di masa khe pen karbia khe akulata ron nang pachi thurlo komalo ke chokchi ke lata chi matharen tinon pen la sodun thu ako do thulang lada lake kedam tanga poralam lo lahaya bangke tan non het jong ilitum Biharia khe pen ilitum ereng ke sonang Bangalia khe pen non het jong ereng ke sonang Muslima khe pen ilitum ereng ke sonang komadlo adai la solo si council abitum non ke cari ki khibom atum adai dovek lake non inut baheni si ilitum ereng ke sochot lake non iprang ke wang ke ilitum ke akeng pak arum si ke tutunang po lasi la hello nilirat phan ke pachini pon kang tung alam thebang ke jong si cari pon thek thelo polonte ilitum CMR pupen alang phan pasun fake nang po jong si alang li phan chok chi puchini lor lopot ilitum abang si ke pasun nang po ke pasun nang ji a video bang ke la hello alang li methang ke suning tung te deta hai alang li methang ke claiming tung te deta hai bon sitame non ilitum abang ke alang li phan pasun fake nang ji pasun vek nang po alang li methang sun se pote ilitum si ke pasun nang po ke pasun nang ji po alam tangke la hello ilitum ning sivet nang po APHLC regional political party bang ilitum pahai vek nang po alam bang ke lalo lasi non lang damang Adani Ambani tum phan long le ke jor ke lapuna jor detlo ilitum JI kathar sar ningje ke list mane pata mane list lo isivet lo Bonte lis jong si kepek lo pulotang te ingtur unjima. Mu non pi tharle unalang ma. Non ili tumlong nangke dodun prong abenguli abehari tumhan lis pen kacu pi nangke ili tum chong thurone tharle une te hala Adani Ambani ke all India si kirol det thulang. Karbiang long a council phan ke nang nam lap po don marliatum lake che don dun deri kopilon te lake all India si ke control mudi bhanage ke party abang Ambani ke te ilitung karbiang long ar lo ke terama lo lake don marli la si matha pon pamenang ji keng kami si yong se nanga che jor long lo pulotang te matha no ilitum ke kivir lo dake Adani Ambani pen alliance kado kave do anatom banke longli ke me ke karbiang long ke do pik lang pa joine pen outsider pen ke wang ji non nang ki luji ke lake non ko an thousand Bangladesh pen ke wang alak Bangladesh pen ke wang Bihar pen ke wang ke moket double triple la bangso company la haya biogas aphanjong silitun ke pek lo pulo tangte non di fo hitilong ani kang sam lote mia tumhan adim kepek a joine lo ani kang sam lote karbiang long pu chi puda mathaya we chelon le pin don malia tu mia tong arnam nang ka char dom ase aluna se nang paleng vor komala la adai kedo la pen non di po hitilong do an sitame keche ke bea so tom phan non prap jin pen tharle vek nang polake si lahaya sai si deng pon nang ji non 18,000 bigha solar project amen pen ladakh ke komalonte kilukson ji kelo sike ilitum karbia khe karbiang long li Adani Ambani phan kipi labang so long li ke kivir ji ke ilitum karbia khe tumsi lake long li ta vir lepo ilitum karbiang long ar lopen ang tan long li chunam dam thek ma thek the maduta nam dam long li khe phan la si chinghon ji pote chinghon pa me nang po chilang pa me nang po Cipang rumpa minang po alamang kelalo lasi ajad le punon positame dipu Assam Rifle haladak non ke do bom along karbia kheyatum bangko anlo hada sakuri kelom tu bangko anlo
te non ako sainik school nang bi thu lang ma anta te sainik school jong si nang bi kok pulotang te ko madlo latak ke ali ke longi ke sorkara tum sila ke ali longi ili tum karbi anglong arada tumle ali ke longi kali lake ili tum bhan ke kivir chotlo si ili tum bhan ali ke longji abang ke la high sainik school nang ki bi le ili tum ali ke do uji kali adani ambani le ili tum along long le phelang ili tum pidelo bote ili tum ali long opo la kali solar project bhan 18,000 bighas along le ili tum pidet po la ke ili tum karbeng long ching thur opo la ka li don malia tum lan ke li thuong lo ke cari pon ta ke chok che ke kilit par ang kilit lo non pun ta mek prang wang velang ma BJP long ke do bom akar biatung ko pipolo no anta chini wang ve det he lasi la henlo don marlia top nang litum ka tok ka ve phanta nilin pen chuning rilo non ne phong ke wang jilang non next upcoming election abang ke MLA ame ke jang chot a MLA tom phan bang pli phan parem fake nei laki SMD holong nang ka chat apia son ning je don de non anta pulutang te alang litum phan kopilo litum phan ale ke wang ke along ka preke ele phan pudam de ta difu LA nilitum dak lake ahok election apor hutsi AMLA ta nanga ceklang chot atok anuta te election pahai det penapi difu LA along ke hai pona MLA alangli bida sing ingleng piniar nian ko nat sige do koklo lalo nili pudai mbake non apor hod rat pen kaching ki kache thanji development ko pima kisung ke boy ko pima ame thanga LA me thanga var anta chihumri re pulotang te ko sonsi ilitum vote ki piala ngasi jong hele interrogation program le nang bi pusitame rata tum na ke ilitum che dondu nang ne e prang kisung atowar lo lake interrogation program nang ki pi lake 25 lakhs 26 lakhs ka khoros ke lake aliave ilitum a poisa lake rada poisa si alang litum lake khoros tap la haike mandet lo se ahok lo don marle tum nilia sap o ineng pung chelo piniar ni ana bangke ineng ta ki pung thulo la si ilitum la haya sailang no ke claim a party bangke ilitum che don tu nang ni nili ki pudam bangke la hendo se ajat non e prang ke bang je bangke upcoming bangke ilitum MLA nang kelilo MLA ilitum regional political party APHLC ilitum chepahai vek nang po an e pulotante ilitum ke kerengji atowar wang velo Adani Ambani aphan longle ki pi ilitum rengre solar project aphan 18,000 bighas ilitum longle ki pi lata ilitum reng un e lapen sainik school ilitum aphan longle ke pek ilitum lake reng un e rat jong si kerengji pulotang te ilitum kenang soddo konane hemso nang pilok ke ilitum karbia khay reng un e konane open stage nang kim pilok abang ke ilitum reng un e konane a job card nang palut pichok kona ne job card a poisa nang pilok laki ilitum khay reng un e kai mo isu kai kereng jia towar kali don mali lahai ke ilitum kenang ji bangke 244A article labang ilitum nang vekji state within the state labang ilitum claim vek nang ji la claim clip long te ilitum ajat asai sitamela ke lahai ke reng ponun e lahai ke hala si ilitum claim nang ji la sila so ke mangke non langdam elopote chunji chunche bangke non only regional political party APHL sian vechilake a hoglo don malitum inengta pungchelo piniar nian bangke la si ilitum che paludu nang nelo katuk kave pusitame non BJP long ke do akar bi atum do an sitame non man ning chiroi do pen nang litum wang pet non ahok pet sinili nang litum phanang ke thanlo la se litum claim ra perlo nang dam ra perlo nang khei chingrum lo nang e khei che pareng lo nang long li phelang che kom che rai kom lo nang
jasi ka che thanji bolon te ka cherai komalam ta dopik lo non banduris ilitum Karbi Anglong adu ya hoi tamin non suluk sudak penang andola ke rat social media long ta che thak plum lo lake lalo don marliatum lasi nililam the la pan pading delo nang le ton la bangso video jong se a hok pet nang le ton ke matha do bote nang share pi ignore la pen nang li tum un an pen bang ke la bangso video bang chepachon vek nang ji la bang ke lalo don marlitum lasi nililam the a hok pelo nili kaddu ka ve phan sitame nili social media through ni Facebook achatai la pen YouTube achatai long pen si nang li tum phan isi pachini lo nili nengar lo lam si jong si labang solong pen pini ke chok che dokok pulotan te kelele dokok nili labang solong pen abang ke hok lo through social media long pen nili dia suri dia pharu cho hang lo kardom don marlitum